Szare, bure lub pstrokate, wszystkie koty za pan bra. Mają drogi swe i płoty, po prostu koci świat. Po prostu koci świat. Żadne spanie w tej budzie. Pójdę pod drzewo, tam cień i chłodno. Szukasz kogoś, Bonifacy? Nie kogoś, tylko czegoś. Kiedyś była tu drabina. Wszedłbym sobie na dach, może choć tam wiatr trochę chłodzi. Drabina? To już nic nie pamiętasz? Ale była zabawa! A co tu jest do pamiętania? Zabawa, widzisz go. Ach, nic się nie martw. Pójdziemy pod drzewo, tam chłodniej. Tak daleko. Nie musimy chodzić dookoła. Chodź, popatrz, ile dziur w płocie. Możesz sobie wybrać, którą chcesz. Widzisz? Nawet kury przechodzą. Chodź, idziemy. Oj, dziadku, dziadku, kiedy ty wreszcie to wszystko zreperujesz? Idę już, idę. Przez te dziury w płocie muszę jajka po całym polu zbierać. W mojej budzie też przydałby się nowy dach. Nie gdacz. Sio! Na pewno dziadek zreperuje drzewo. Tak, tak, sklei je albo przybije gwoździami jak stołową nogę w chałupie. Oj, głuptasy, głuptasy. Thank you.
Babciu, zrobię ze wszystkim porządek. Oj, zdolny ten nasz dziadek. Nowy dom będzie budował, czy co? Czego się gapisz? Musiałem przecież nową drabinę wypróbować. Och, jak tu ładnie. Zobacz, Bonifacy, co robi dziadek w ogrodzie. Chciałbym, żeby już było duże. Nie tak prędko, Filemonie. Kiedy będziesz taki duży jak ja, opowiesz jakiemuś małemu kotkowi. Takiemu jak ja, prawda, Bonifacy? Tak, opowiesz mu, że pamiętasz czas, kiedy to wielkie drzewo było całkiem malutkie. Thank you.